extraña ese niño comiendo mango. Mira, papi, el niño está comiendo mango, mira. Mira, papi, que yo estoy comiendo mango. A mí hay que traerme mango con los menes. Ya, se acabó. Carajo. Y acabó. Se acabó, ahora que va empezando, dile niño. Pero yo creo que soy yo la que estoy trabajando.